ka ba sa kape? Asin, dai kumpleto ang aldaw mo kung dai nakahigop ka ini. Well, sa sarong dakulang mall sa syudad ning Legazpi, igwang mababakal ngunya naman iba-ibang klase ning timpla ning kape. May mga maiinit na kape, igwa maning mga iced coffee. Worry no more, ulita anas ini affordable. An exhibitor na si Jenny Lynn, pigbibida ang sayang Vietnamese egg coffee. 39 pesos sa naman ini. Kaya kung igwa kang money, madya asin purbarina. Ngayon po, launching pa lang ng product namin kasi tinitest ko talaga kung okay sa market. And then so far, yes, taga-approve siya sa market. And then soon to open, Daragat Legazpi. Apwera sa kape, may mababakal man digning cookies na perfect pang partner sa coffee. Nagkakahalaga siya sir ng 75 to 150 pesos po yung mga coffees namin. Sa mga pastries naman po, 25 pesos po per piece and 150 po per box. Huli naman sa hilig sa kape, si Maria Liza, mas piniling mag full-time na sana sa pagsadiring shop kang sayang pinsan, nakapiman ang pigpapabakal. Para sa akin, pag nakakainom ako ng coffee siguro, more on, mas kinikilig ako. Mas energized na, yung parang before ka mag-start ng araw, masarap na nagka-coffee ka. Mas okay, mas energetic, mas colorful ang araw mo. Ang mga kaping ini, partikang coffee festival, padrino ang sarong bistadong coffee shop sa Albay. Binilog ang nasabing aktibidad, nga ni matabangan ang mga saradit na negosyante o ang mga nagpuun-puun pa sana sa siring na negosyo, na dikit-dikit na mabistuman kang publiko. Kang nakaaging Sabado kang buksan ini sa publiko, pwede ining purbaran, sundo sa Biyernes Hunyo 7. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.